Ewro 29ê Nîsan o. Ma Çermik ra xebatkarê HDP ameyim Zeynila, ma xebatê weçînayîşî keme. O qarşuwayê koyê Kaysenê, koyê Adıyamanî yê. Ma yê dewan xelq ra pers ke, ma va nufun. Yanî durumê nê weçînayîşî senîn o qesme? Ma de bişim baraj ya ki ma kim. Yanî kam fek ço akeno vanê baraj no bin abîyo. Kurdî de baraj ya ki ew şirê meclîsî. Tabî ma de fina xebat de ora kemî nêmanime. Ma de xebatê bikime, xebatê weş bikime. Xebatê weş bikim ki tenekê vêşî milletvekili, wekîl miletî daha doğrusu, bişim meclîs.